Il n'était resté de toi qu'un peu de rouge à lèvres sur une tasse de café. Ta voiture dans la rue grondait et notre histoire était déjà le passé. Je ramassais les miettes de nous comme les miettes de la table, le reste d'un dernier repas, d'une dernière scène. Lorsque la table fut débarrassée, je pris mon jardin par la main et nous partîmes ensemble. On va passer à la prochaine invitée, Violaine Forêt, qui est juste à la droite de Dany. Violaine, merci. Ça fait la 3e fois qu'elle passe à Vivement Poésie. C'est une Montréalaise, comédienne. C'est la fille du poète et cinéaste acadien Léonard Forêt. Elle a créé animé une émission radiophonique, Le Bal des Oiseaux, consacrée à la poésie québécoise et internationale de toutes les générations de 1994 à 2007. Ah, c'était long, une longue période quand même. Elle a publié Le Manteau de Moher, édition de l'Hexanon en 2002, L'Adoration du Bourreau, édition d'Art Le Savoir en 2006. Depuis 2007, elle participe au projet collectif Aimitito. Est-ce que j'arrive à bien prononcer ce fameux mot là? Alors, elle dit elle-même, hein, il fut un temps où je mettais mon nez sur mon gros orteil, où je portais les hommes sur mon dos et me tenais en équilibre sur une épaule. Aujourd'hui, c'est tout juste si j'arrive à marcher sans tomber. Mais l'empreinte charnelle et le feu brûlent aussi fort du désir d'habiter à nouveau cet territoire aimé. Celui de la parole incandescente et celui du déploiement et de la chute infinie des sens dans l'espace. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir Violaine Forêt. Elle a foutu le camp quand ils sont arrivés, elle n'en mettait pas large. La lumière s'était éteinte à force de rester allumée dans ses yeux. Elle battait tous les records de silence. Allongée sur la butte en pleurs, j'aurais parié tout mon petit change qu'elle ne reviendrait jamais par ici. Les ailes attachées dans le dos, elle portait sa robe bleue, celle qui me fait changer de couleur. Rien qu'à y penser, j'ai des larmes aux yeux. Quand ils ont ouvert la portière de la voiture, c'était facile à voir qu'elle avait pleuré jusqu'au bout. Ses cils étaient frisés. Ses yeux de louve qu'on n'a pas attrapés encore, ses yeux de louve révulsés, comme c'était pas possible, j'y croyais pas. J'avais gardé mon poing fermé tout au long du trajet. C'était pas tout à fait la guerre, mais ça sentait la mort au ras des lieux bénis. Les gens sifflaient, contents, plus fort que la fanfare, les rafales du siècle. Je me suis évadée de l'histoire. Les yeux viciés au sol, clémence des inconnus, clémence des pierres marbrées, clémence des robes moulantes, clémence du blanc aux sabres offerts, les restes des banquets, la lune plongeante aux frêles épaules d'une infante perverse. Il a repris chaque chose de sa bouche, la coulée des mots doux, les parfums de salive, la menthe engagée dans sa procession au poignet ligoté, la grâce de l'enfant, le jeu du soleil et des fillettes dans les yeux du vieillard, la corne d'abondance. Elle se frotte au chaud, brille tant qu'elle peut, se grimpe impudique, elle existe dans la volonté d'exister. Elle chante, se passe la langue sur le bout des dents, les gestes gratuits, calcul facile sur le bout de ses doigts, les petits os qui cassent, les fragments de chair dissimulés, la soie moite de son genou saignée au sol des cathédrales, des prières de bois, des essaims d'orange qui grondent sous ses jupes. Ma main qui fuit le vent et lutte et l'attrape une éclaircie, ce petit monastère de lumière en plein bois. Sa voile qui renfle compte les grains, l'écorce des arbres, la pulpe de ses lèvres. Les épines qui entrent, une à la fois dans ses bras et la garde, la bouche pleine d'un chant qui l'étrangle. Sa douleur est musique profane. Le grondement sourd de l'appel des bêtes, elle est au bord du désastre, elle cherche le calme, le silence, la folie, les choses à faire, ce lieu si fragile en elle qu'on nomme existence. Étrangère partout, la présence inutile, le manège des hommes.
Elle sait que l'urgence qui la fait naître doucement sur les charbons ardents passe à côté du monde, là où est la vie qui dort. Nous la recevons sublimement en nos mains. Jamais nous ne l'attendons. Nous n'avions pas besoin de Dieu pour nous aimer, c'était facile à voir qu'on irait nulle part. Les yeux dans les yeux, comme dans une chanson d'avant-guerre. J'apprends par la peur à garder ma langue dans ma gorge. Quand on m'interroge, je ne regarde jamais plus haut que la fenêtre, je ne parle pas. Je sais que tu es là. C'est la lumière du jour qui me tient compagnie, comme un arbre dans la cour continue sa vie à donner ses fruits. Je me repose des douleurs du monde dans la mémoire de ton écorce, je chante encore. L'unique compagnie de l'eau qui suinte sur le carrelage rouillé, les traces sans doigts d'un animal qui boit dans la cuvette, comme si de rien n'était. Dehors, la métrique répétée des souliers cirés, le bruissement des faux papiers qui partent en fumée, une cloche fêlée rappelle au loin la mer presque étouffée, un cri de bête dépasse tout entendement. Les haut-parleurs d'un quartier à l'autre vocifèrent que tout va bien, pour peu on chavirerait dans ce qui céleste croit encore au miracle. Je ne bouge plus. Je suis soudée dans l'angle des morts, ma chair libérée de toute complaisance dans le silence des autres. Je survis, je vois un trou béant à la place du cœur. Je porte mon exil comme une baïonnette à la boutonnière. Enfoncée jusqu'aux yeux, je deviens invisible. Je suis votre transparence. La nuit tombe, les parfums sont insoutenables. Les cris parviennent même aux oreilles des vieilles qui font semblant de dormir. Les mouches se préparent à l'ombre des chiens qui n'en peuvent plus se retenir. On entend le flot dans les veines qui giclent trop fort à cause de la frayeur et le galop dans la poitrine des condamnés. Tous les volets à 100 000 lieues à la ronde sont fermés depuis 3 jours. Le coq ne chante pas. La chambre du suzerain est close. Les limiers ont décimé les bêtes fauves, aucune trace de la chasse à courre. Sur la table, un gobelet d'étain renversé. Au donjon, une longue plainte étouffée. On sonne le tocsin pour les retardataires. Du sol jaillit une fontaine de sang. Sous ses ongles, on distingue la terre. Les écorces de bois arrachées à la porte. Elle semble si menue dans le drap rêche, ses yeux sont renversés, elle se voit encore couleuvre glissant sous les feuilles, au bord du ruisseau, elle perçoit les voix cristallines des novices qui lavent contre les pierres les souillures de vêtements encore propres. Elle sent l'humus, elle arrive même à sentir la pierre mouillée et les parfums qui arrivent des bosquets, les petites baies des sous-bois, l'odeur du cuir, de la paille et du bois trempé. Je suis l'enfant métisse qui sort et marche pieds nus. Les chines du loup à rebrousse-poil, le couchant qui se dérobe sous mes enjambées. Je suis géante et invisible. Je me bats avec la fierté nouvelle et la rage plus forte d'un nouveau-né qu'on veut noyer. Je te donne ma peur, prends-la toute. Au plus te rappelleras-tu avoir avalé de travers ta 100e caille quand tu mangeras chez les rois. Je danse au rythme des grognements, je m'exécute, me soulage, soupire, disparais. Je marche dans les pas du tigre, je bois comme un chien, j'aboie comme le nuque, je n'aboie pas, je jappe. Lourde trace dans la neige, directe est ma trajectoire, jamais ne revient. Je porte mon cœur à gauche dans un carcan de flèches, j'ai regardé passer le printemps attelé à tes rêves de pur sang. J'ai été noire avant d'être blanche, et dormi sous la paillasse. Je suis la fiancée du baron, je porte ses robes. Je leur jette l'or au visage. Je ne prends pas le verre, je le broie. Petit animal, je mens impunément. Dieu est mon droit. J'habite dans le boudoir. Je suis la fiancée du baron, je porte son sceau. J'attends les offrandes. J'ai la fierté nouvelle d'un gibier de potence. Mes ongles sont noirs, le dos de l'inquisiteur sarclé à vif. J'ai posé la hache à côté de mon berceau. Demain, un autre jour à reprendre. Dieu ne dit pas à l'enfant de boire, mais il lui tient la main. Combien de fois l'huile, le sang et l'eau, les ongles dans la pierre. Je suis la force du monde qui tue, je souffle, vous ne m'en entendez pas. Le ciel est à l'envers, le bleu devient la mer, les palais s'ouvrent, se distancent, se démantèlent en palissade de lumière, tout est faux, tout brille, resplendit.
La vie se mire dans l'illusion des passants seuls sous lesquels le gris se dérobe. Les anges venus en trompe-l'œil tentent une fuite sur terre mais s'écroulent à nos pieds, face contre sol, les ailes en croix. Les oiseaux quittent la ville en longeant le bord de mer, les rivières. Tout se renverse dans le sable. Ils transportent des arbres entiers. Rien n'arrête le jeu des enfants ni la sieste des vieillards. Nous plongeons une fois de plus dans le temps inutile de nos gestes vains. Nous fouillons nos sacs, nos poches, tout est vide. Le ciel est couvert depuis longtemps. Une pluie fine nous abreuve des cloches du fond de nos entrailles, rendent grâce à la répétition de nos erreurs, à notre aveuglement volontaire, à la dilapidation de nos forces intérieures. Nous n'avons plus rien à perdre ni à rendre que notre âme fatiguée de rentrer trop tard de noces fabriquées. Nous sommes tombés 100 fois dans tous les pièges, nous cherchons 2 bras pour nous reposer entre le jour et l'autre jour, un long moment de silence. Les pieds écorchés et les mains vides, nous arrivons à toi, imbus de tout ce qui s'envole et s'écoule au sol. Nous avons su reconnaître tes bourrasques et tes caresses dans les ronces qui nous tendaient les bras. Nous nous allongeons au fait dans les demeures de poussière. Ventre contre sol, implorons le silence et la félicité. La pluie nous garde du froid. Nous enfouissons nos visages en tes flancs friables, y buvons la mer, les cristaux de sel. Les bêtes nous montent aux chevilles, nous enserrent. Nous n'avons d'autre lien que le réconfort de nous sentir fondre cuivre et mercure à la fois, de remplir les fissures, de retourner à l'unique, nous qui ne sommes que décombres nés d'un tremblement. Rien n'atteint la peau cassée. La voûte affaissée des étoiles se pose pour une longue nuit. Un jour, quand il y a eu plusieurs événements qui ont été faits suite au tremblement de terre, il y a eu des réunions d'écrivains, j'avais fait ces sélections-là dans l'Adoration du bourreau, donc c'est des textes que j'ai écrits en 2006 et auxquels j'ai rajouté, parce que j'aime pas me répéter, j'aime pas toujours tirer sur la même corde, parce que c'est par respect aussi pour les gens qui sont ici. Je dois dire que j'ai une relation d'amitié, d'amour avec Haïti depuis très très longtemps, parce que mon père est cinéaste, et donc il a fait un film en Haïti en 1956. Alors je ne vous dirai pas mon âge, mais j'ai entendu le montage quand j'étais bébé. Et donc j'ai vécu avec et la littérature haïtienne et la musique haïtienne et tout ça, et donc ça a toujours été très très proche de ma vie. J'ai la chance aussi de connaître les mémoires d'Encrier, les éditions donc, où il y a plusieurs poètes autochtones et bretons et haïtiens qui publient. Donc c'est une grande relation d'affection sincère que j'ai avec Haïti, même si j'ai... Comme tu dis dans ton livre, j'étais pas là, j'étais féticide, mais en fait, et puis l'autre truc, c'est plutôt une anecdote amusante, c'est que comme j'étais comédienne, on est toujours, mais c'est très drôle, c'est que j'ai fait partie du casting de Miss Littérature, et donc à l'époque, donc, vous savez, il y a plusieurs étapes quand on fait des castings de comédiens, on passe le premier truc, deuxième, t'arrives jusqu'au screen test, et à l'époque, pour te rassurer, j'avais des abdominaux comme des tablettes de chocolat. Alors, voilà, Miss Littérature, voilà, donc c'est fait depuis longtemps. Merci de l'invitation, Fulgence, merci à vous. Et puis, je ne pense pas qu'on va avoir le temps, mais tout à l'heure, sinon j'ai des petites surprises, qui viennent d'Haïti. Merci. Merci beaucoup. N'hésitez pas.